Canege lingua gloriosi. Canetum ergo sacramentum. Genitori genitoque. Panem de caelo praestitisti eis. Oremus. Deus, qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribe quaesumus, ita nos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Benedictus Deus. Benedictus Iesus Christus. Benedictum nomen Iesus. Benedictus eius. Benedictus Iesus. Benedictus. Benedicta Magna Mater Dei. Benedicta Sancta eius. Benedicta eius. Benedictum nomen Mariae. Benedictus Sanctus Ioseph. Benedictus Deus in angelis suis. Deus et Seigneur nostrum, protegei a nostra Ecclesia. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Ave Maria, filia dilecta Dei Patris. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, Mater admirabilis Dei Filii, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Ave Maria, sponsa fidelissima Dei Spiritus Sancti, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Oremus. O Deus, refugio et fortaleza nossa, atendei propício os clamores do vosso povo, e pela intercessão da gloriosa e imaculada Virgem Maria, mãe de vosso Filho, do bem-aventurado São José, casto esposo de Maria, dos vossos bem-aventurados apóstolos Pedro e Paulo, ouvi, benigno e misericordioso, pela conversão dos pecadores. São Miguel Arcanjo, sede nossa proteção contra os embustes e ciladas do demônio. Subjugue Deus instantemente, o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pelo divino poder, precipitai no inferno a Satanás. Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus, Sacratíssimo Coração de Jesus.